tunruma chuan FIFA World Cup sangni somni paru khelmeka group inching fel hnungber group J Argentina Austria Algeria le Jordan omna group round hnungber result le akentel be bomte kan soyanga chumi shrula chuan Messi chungchang a record tele su hnute kan soidon boka heng ba ka hian anol puina kan riat chak run of 32 a Inhmachhawn Turte le adot kalzel turangte ram sang sang kong ni zui tur Inhmachhawn Thei Turte le final kalkong te kan soitel don boka chulam chu kim changdeu hlekin kan soidon ani group J result le abe bom hi soimasata ila group J round hnungbera hian Kansas City Stadium a mipui sing ruksang kuwa somli panga pungkhom Hmaa a Algeria le Austria an Inhmachhawna team pahnih tan chakapoimo leya chu wangin inkheltan tir phatatangin game anung thawat wat leya heme chahian Austria hian golkhung masain mini somni pariatna a an veteran forward Marco Arnautovic mangin golmashroyan khunga first half top don hei mini somli pangana Algeria hian Rafik Belgali mangin ansut vele he goal luna tura hian Algeria hian anti that pialama anwan neitela ball lumchuak to mai tur corner flag tarna ngulin ball alo dang pera ball per le tin hemi peratang hian Belgali hian thazeta siam remin Austria defender te abum phar nuwa moizetin ansepur su na goal akhungani first half a hian chungnung jok omlovin goal khat ve an neya second half a ero Austria hian Marcel Sabitzer mangin minute somnga pangana goal an khung bela minute somrugna Algeria hian player poimo Riyad Mahrez mangin ansut vele hemi hnu hian goal dang alu bel theilok lova anin hnetok maidoni in alangman mase Algeria hian additional time minute somkwa pathumna goal khungin Riyad Mahrez ngeimain Algeria hmashroina goal hi khunga Algeria hian voi ni ahnufual zok an ni hnuwa Austria hi golthum goal nin an le thal ngei doni in alangman hiala mase additional time a vek hian Austria in beidong lova beiletin mini somkwa parungna a Sasa Kaladzic mangin asipuran sut vele tamaya goldang du bel talovin golthum ve khungin anin hnetok ta ani he mecha hian Algeria anin chanhim shama atop dona din muthazoka anding ta hluaya Austria hi anthim han leklek mase atopa annun an chanhim ta ani bera in khelmu nom bik pressure sang bikina achen chil kan hmuwa ram pahni tlom thiang lo ve in khel ani awangin fence lampo anthla amuang man lova atopa ram pahni tan lomna tur ve thlengin run of 32 anin pet kai ta ani Algeria hi tlom ta sela chuan run of 32 an lu zodon lova Austria po hi tlom ta sela run of 32 an lu zodon lova chuwangchon antan draw result hi andam dun zel theina kong om chun ni in tlabik om lovin hlim takin anin chibai thei pha a chuwangin kumin World Cup a chuan draw game hluber pol ani hial ome Iran ero antlak pha tathunga Iran tan chuan draw result hi thilpoi to patling heme cha hian player of the match a Riyad Mahrez Algeria tana goal ni khung tu hi thlanani Riyad Mahrez hian goal ni khungin Algeria tan hian atho hlok leya ani hian FIFA World Cup hi kumsang hi sompali khan a khel dai towa khami kum khan match khat chau a khel thung anuwa anram hian World Cup an khel phak lo ta zela kumina hian an khel phak le masak ber tongin Mahrez hian match thum a khel belta a World Cup voi ni a khelna match li a khelna ni boka hian World Cup a goal masaber le adot tu luzet hi a khung ta ani Mahrez si Manchester City tan te po khel thin player langsar tak thin kha niya Leicester City maktak maya Premier League an champion tuma anki player te zinga mi kha ani hi then kha chuan World Cup a khel fawe mote po kan ti mai thei match li a khelna chawaniya kum samthum pangami ani ve to boka wangin kum in ba khi chu World Cup a khel arin om to lova hei wang hian athil ti hi atan ngei po hian a hlu zual viau ome Group J in kheldanga Jordan le Argentina anin Inhmachhawna goal li aluta he match a hian Argentina tan minisom pakwana Giovanni Lo Celso an free kick atangin goal mashroya khunga minisom thum pakhana penalty atangin Lautaro Martinez an Argentina mashroina abel cha first half a Argentina hian sinhi fain man ruai second half a Jordan hian goal khat khung ve thungin minute somnga pangana Musa Altamari mangin asipuran su thena mase minisom riatna Lionel Messi in larin free kick atangin goal moi taka khunga Argentina hi golthum goal khatin an chakta ani he match a hian Argentina hian shot voi som pathuman neya voinga goal zone kalin Jordan hian shot voinga an nei ve thunga goal zone kal om chun a goal kumin World Cup a hian Argentina hian match khata goal attempt an nei tam lo thin khop maya match thum an khelatang hian goal attempt hi avain voi som thum panga chawan neya
ram somli paria zinga goal attempt nei tam somni pani na ani phak trok ma se goal riat lai an khung thunga France Germany Netherlands ti lova Senegal Norway Canada le USA tenen goal khung tamber anni Argentina hian chance an siam chok tam lutuk lo thin na in an chance nei an mang tangkai thin le ti he statistic hian atifia Argentina hian Jordan laka Messi tel lovin bulan tana heti chung hian in khel thununin harsat na lian an tok lova player of the match goal khanna khung tu Giovanni Lo Celso Tottenham tan te po lo khel to hi thlan ani he match an khel tan ma hian Argentina cochin Messi hian bulatan don lo ti asoya kumsang ni paruk jun ni samthum nuwa Argentina tan World Cup match Messi an bulatan lo masak ber atonga tlarma a Lautaro Martinez le Julian Alvarez ten bulantan Messi hi second half minisam rugna Lautaro Martinez thlakin alut ve chawa darkar chan ve chuang hret chawa khelman heti chung hian gola khung le tasia kumin World Cup a Messi hian match a khel zonga gol khung ta vekin match thum atangin gol ruk a khung tling ta derani Messi hi World Cup a chet thatber chu kumsang ni somni pahnia khan ni in gol sari akhunga kha tuna hian gol khat chawin a phak talawa penalty goal ala telmi lo zui ti hian Messi hian FIFA World Cup a azonin match sari chung gola khungta a hetiang ti Thei player dang tu ma an om ve lova kumsang ni somni pani FIFA World Cup a khan round of 16 quarter final semi final le final match te azona match li chung gola khung nuin kumina World Cup an khel chun zom le ta chawa match thum khelin gola khung kim feka Messi hian World Cup a hian match a khel nun hung pasaria gol khung kim ta vekin FIFA World Cup a gol khung zone reiber record tharasiam World Cup a player Ropui tak lawin lan to thin te ti ve theilo atile bik Tlat maya Messi Nge Nge ati lo Thei lo World Cup a match nun hung pasari record asiam na hian achebon te asin round of 16 a khan gol khat khungin quarter final a gol khata khung le a semi final a po gol khat bok khungin final a gol ni akhunga chu sangni somni pania asu nu khani in kumin World Cup a group stage match ma sabera gol thum khungin hat-trick asiama group stage match ni na gol ni khungin group stage match thumna gol khat akhung boka Messi hian FIFA World Cup a match a khelna hnung pasaria tang hian gol som pakhat te mewa khung FIFA World Cup angam lo ti tu chuan Messi hi an hove rim aniang chuti khop chuan Messi hian World Cup a hian sul nu anei tha tuna kan soi hi a match na hnung pasari big chau alani ti ria ila midang ti ve theilo World Cup a ati tak soi tur dang po a om kha kan soi to thina soi non ta lo mai la Messi hian World Cup a tun thlenga sul nu anei to champion no moi a choile award lam ni lovin match a khel chungchang le a kentel te hi soibel lokang Messi hian FIFA World Cup a hian match somni pakua a khel towa tun thleng hian FIFA World Cup a match khel tamber ni in record asiam hi apun tir ta zela match somni pakua a khela tang hian gol som pakua khung to in assist pariat anei tela match somni pakua atangin goal contribution hi somni le pasari anei to ti na ani Messi hian World Cup a hian minute za somthum pani dan zela gol khung ang ni in goal contribution kan ti golemo assist emo hi minute somkwa pathum dan zela nei angani FIFA World Cup a hian knockout round b ka match som pani a khel towa heta tang hian gol nga khungin assist voiruk aneya knockout round b ka hian match som pani atangin goal contribution hi som pakhat loi aneya knockout round na po hian atho lok viawani akim changzokin ti hian soita ila Messi hian FIFA World Cup a hian match som ni pakua a khel towa goal som pakua khungin assist voi riat anei tel kan ti kha heta hian hat-trick voi khat asiama chu kumin World Cup a match ma sabera asiam khani in Inhmachhawn World Cup a khan hat-trick alasiam ngai mi alawa kumina hian hat-trick siamin FIFA World Cup chanchina hat-trick siam thei upabe record te po asiam thar kha FIFA World Cup a hian penalty shootout tel lovin Messi hian penalty voi sari apet towa heta tang hian voi li pet golin voi thum lai apet gol to lovani penalty area po na tangin free kick goal tel lovin goal li akhung towa penalty area chunga tangin penalty goal tel lovin goal kuwa akhung to boka Messi hian akavelamin World Cup a goal som panga akhunga akeding lamin goal li akhunga Messi hian World Cup a hian alu mangin goal ala khung ngai mi lo thung Messi bi ka chuan du tok ta ila Argentina omna group J a hian group round an khel zota ka chuan te bula andin hun hi soikai ta ila Argentina hian match thuma chak 5 vekin point kuwa an neya solid point nein group leader ni chungin run out 32 an khel do na panhina Austria hian point li nein pathumna Algeria in point li an nei boka
anni pahnih hi runout 32 anin pet kai bokani Thei bula palina Jordan hian match an khel zonga tlom 5 vekin point lo chuak tamia lavin in elna an mangtha tichuan kumin World Cup a hian group round khelzo ani taka chuan group table atanga runout 32 in pet kai te anin pet kai dan soita ila group leader ni chunga runout 32 khel turte hi Mexico, Switzerland, Brazil, USA, Germany, Netherlands, Belgium, Spain, France, Argentina, Colombia le England te annia grupa panhina ni chunga runout 32 khel turte hi South Africa, Canada, Morocco, Australia, Ivory Coast, Japan, Egypt, Cabo Verde, Norway, Austria, Portugal le Croatia te annia tichun pathumna jinga ati thazwal paria te chu Group B atangin Bosnia and Herzegovina, Group D atangin Paraguay, Group E atangin Ecuador, Group F atangin Sweden, Group I atangin Senegal, Group J atangin Algeria, Group K atangin DR Congo le Group L atangin Ghana te anni tichuan pathumna jinga ati thazwal paria te kan soiba ka hian pathumna jinga ati thazwal paria ta telve talo te po hi soikai talo lo ila tuna kan mu hi group round na pathumna theute ante bulania anti thadan indodarem ani ashing chin hi runout 32 qualify te annia avar chin hi tlingzo ve talo te chu anita a Iran hi tlingzo lo jinga tlingteu ber ni in Algeria awang khan an tlingzo talawa Iran, South Korea, Scotland le Uruguay te hi pathumna jinga ati thazwal pariata an tel phak lawa anni hian World Cup hi an khel chun zom theidon talawa group sang som pahnia te bula among bera omram som pahni te ba ka heng ram pali te hi kan mangtha angai ta a tuna hian ram som paruk an tlafel ta ani tichuan minol puina kan hriat chak mai runout 32 a Inhmachhawn turte le an kalzel theidan tur final kalkong te po hi soikai ta ila tuna thalaka kan mu hi anol pui poina kan enmaya kan hriat thiam theina tura kalar rante peya kan siam chopania aom zia te po soifia tel don ta ila runout 32 ti inziak hi kan muanga dingle veilam asir tontona inziak hi hemizon thlami hi runout 32 a Inhmachhawn turte chu anita a heta hian Germany le Paraguay an Inhmachhawn dona France le Sweden hi an Inhmachhawn don boka hemi pahnia achak zok ve hi runout 16 a hian an Inhmachhawn don ti na ani chuta achak zok chuan quarter final hi an inhlangkai dona tichuan runout 32 a hian South Africa le Canada an Inhmachhawn dona Netherlands le Morocco an Inhmachhawn don boka achak zok ve runout 16 a an Inhmachhawn anga chuta achak zok chuan quarter final an inhlangkai don ani tichuan Germany, Paraguay, France, Sweden heng rampali in thlifi matanga quarter final lut le South Africa, Canada, Netherlands le Morocco heng rampali in thlifi matanga quarter final lut te an Inhmachhawn anga chuta achak zok chuan semi final an inhlangkai don aom zia chu ashing hi an inching fel phei zel dona atira chuan rampalian oma tichuan rampahnia an insor jimanga rampahnia tangin rampakhat quarter final an lut dona chutiang bokin avara po hian ania hemi kalar khatte te hi inching fel masaturan ni chutiang bokin aping kalar kan pek hi an inching fel dona a eng kalar kan pek te po hi an inching felanga tichuan aping le a eng te hi an Inhmachhawn ve le dona ni heta hian aping hi kan en chuan Portugal le Croatia an Inhmachhawn dona Spain le Austria an Inhmachhawn don boka hei hi runout 32 tur niin achak zok ve hi runout 16 a hian an Inhmachhawn dona chuta achak chuan quarter final an lut don tichuan a eng hi en le ta ila USA le Bosnia an Inhmachhawn dona Belgium le Senegal an Inhmachhawn don boka achak zok ve runout 16 an Inhmachhawn anga chuta chak chuan quarter final an inpet kai dona quarter final a hian Portugal, Croatia, Spain le Austria heng rampali in thlifima chak le USA, Bosnia, Belgium le Senegal heng rampali in thlifima chak te hi an Inhmachhawn don ani tichuan semi final a hian tutenge Inhmachhawn thei kan ti chuan Germany, Paraguay, France, Sweden, South Africa, Canada, Netherlands, Morocco heng rampariat in thlifima changa semi final lut le Portugal, Croatia, Spain, Austria, USA, Bosnia, Belgium, Senegal heng rampariat in thlifima changa semi final lut an Inhmachhawn dona chuta achak team chuan final an inpet kai don heti zong hian soifia telta ila fixer hi en wangwang ta ula chuta chuan alai taka thena tanga ale lam thok hi chi pakhat kalkong pakhat ania ale lam thok hi chi pakhat kalkong dang ni in final kalkong ve ani helam pangsai thi final lu tur team pakhat zonna ani dona
helampang side hi team pakhat final lut tur zonna ani don bok tichuan le lampang hi enta ila run of 32 a hian Brazil le Japan an Inhmachhawn dona Ivory Coast le Norway an Inhmachhawn don boka achak jok ve hi run of 16 a an Inhmachhawn anga chuta achak team chuan quarter final an inpet kai don tichuan run of 32 a hian Mexico le Ecuador an Inhmachhawn dona England le DR Congo Inhmachhawn don bokin achak jok ve hi run of 16 a an Inhmachhawn anga chuta achak chuan quarter final in hlang kain Brazil Japan Ivory Coast le Norway heng rampali in thlifi matanga quarter final lut nen an Inhmachhawn don ta ani chutiang chia chuan Innuai mi po hi ania run of 32 a hian Argentina le Cabo Verde an Inhmachhawn dona Australia le Egypt Inhmachhawn don bokin achak jok ve hi run of 16 a an Inhmachhawn anga chuta chak chuan quarter final an lut dona run of 32 a vek hian Switzerland le Algeria Inhmachhawnin Colombia le Ghana an Inhmachhawn don boka achak jok ve hi run of 16 a hian an Inhmachhawn dona chuta achak chuan quarter final in pet kain quarter final a hian Argentina Cabo Verde Australia Egypt heng rampali in thlifi matanga quarter final lut ram pakhat le Switzerland Algeria Colombia Ghana heng rampali in thlifi matanga quarter final lut ram an Inhmachhawn don ani heti zong hian soikai le ta ila Brazil Japan Ivory Coast Norway Mexico Ecuador England DR Congo heng ram pariat atang hian semifinal lut tur team pakhat an chiang dona ram pasari hi semifinal thlen hmain an tla don ani chutiang chia chuan Argentina Cabo Verde Australia Egypt Switzerland Algeria Colombia Ghana heng ram pariat atang hian semifinal lut tur team pakhat an ti chiang dona ram dang pasari hi chu semifinal thlen hmain an tla don ani tichuan Argentina biki enta ila Argentina konga hian Cabo Verde Australia Egypt Switzerland Algeria Colombia Ghana heng ram dang pasari te hi an oma Argentina tan hian semifinal lut chansi ako thata viau maya ram lian le langsar kan ti champion be sei sang tak ram an om tamia lawa chu wangin Argentina tan hi chuan semifinal lu hi thil ol sam tak tur ni in alanga engram po hi knockout a chuan pressure thana oma wangin harsa vek ma sela ram dang ngai tu chuan Argentina kong hi semifinal lu turin a ol samber ati thei hial o me Argentina te omna lama lom dang hi en le ta ila Brazil Japan Ivory Coast Norway Mexico Ecuador England le DR Congo heng ram pariat atang hian ram pakhat chawin semifinal an lut dona chu wangin heng ram pariat zinga champion be seina nei sang Brazil le England bik hi soita ila ram dang paruk hi chuan champion be seina an nei sang lutuk lovin arin oma Brazil le England hi an chak zel ani chuan quarter final a an Inhmachhawn thei tlat maya an lo chak dun ta zel ani point atu emo zok hi chuan quarter final an paltlang don lo ti a chiang to ani ti chuan hemitri atang hian champion be sei sang zual ram ti thei te chu Brazil England le Argentina te chau hi an nia chu wangin an kong hi engemaw zong tak chuan a ol samriam nala hi a om tlat maya hemitri lama tang hi chuan Brazil England Argentina te heng ram pathum chau hi champion be sei sang zual ram jing ami an nia chu wangin an tan hian kong akotha angreng viau maya chuti rual chuan helam side tri atang hian semifinal a Argentina le Brazil kan hmu thei mai theya semifinal a hian Argentina le England jok po kan hmu mai theya heng ram pathum hian semifinal anin pet kai zo lo ani ero chuan champion tura be se san lo ramte helam side semifinal a hian kan hmu don ti na ani ti chuan ale lam side hi soikai vele talokila Germany Paraguay France Sweden South Africa Canada Netherlands le Morocco atang hian semifinal lutu ram pakhat anti chiang don kan ti kha chu wangin heng ram pariat atang hian semifinal thlen hmain ram pasari an tla dona chutiang chia chuan Portugal Croatia Spain Austria USA Bosnia Belgium le Senegal heng ram pariat atang hian semifinal thlen hmain ram pasari an tla dona ram pakhat chau hian semifinal an lut dona ni helam tria hi chuan semifinal a Germany le Portugal Inhmachhawn thei an nia Germany le Croatia te Germany le Spain te po hmu thei kan nia Germany le Belgium po hmu thu thei kan ni chutiang ani lo poin France le Portugal emo France le Spain emo France le Croatia emo France le Belgium te po hmu thei kan nia chutiangin Netherlands le Portugal po kan hmu theina chansa om ta a Netherlands le Spain po thleng thei ni in Netherlands le Belgium po semifinal a helam side a hi chuan Inhmachhawn thei an ni chu wangin helam side Germany France Netherlands Portugal Spain
Belgium le Croatia te heng ram thatak tak omna lam hi tri hau tak zo kong har sa zok ania helam pang tri hi chu run of 16 atang point a hot zual thei viau don ni point alang ta ani kan channel min clear saktu ten tri kal zel tur Sawifiahna hi in be sei thin ti kan ria comment section lama te po in lo soya kan mu veka khang te awang khan tun tuma hian buat sain kan thiam ang tokin kan Sawifiah ania a chiang kuang tura te po be sei ta ila la chiang lawa om chuan atul dana zirin Sawifiah zel te po kan tum do nia kumin world cup a hian pathum na zonna match po an nei le do na semi-final match pahnia tlom ram pahni ten pathum na zonna match an khelanga semi-final match pahnia chakram pahni ten final match khelin champion an zong do na kumina hian a Hmaa kha chuan quarter final match ha Argentina le Portugal Inhmachhawn Thei an ni lain Portugal hi group leader an ni ve tak lo awangin quarter final a Argentina nen an Inhmachhawn Thei talawa Argentina le Portugal te hi final match ha chau an Inhmachhawn Thei don ta ani chuti rual chuan South America ram Ropui pahni Brazil le Argentina hi semi-final a Inhmachhawn Thei an ni awangin an ni pahni hi semi-final a an Inhmachhawn ani phei chuan World Cup khelmek tingai nom zual tu an tling thei ome engpo ni sela kil sang atanga han soi zel te po achak oma ama ero chu arei lutuk palange khati chin kha kan Sawifiah theina chu ni ta sela zanina hian run of 32 match masaber khelin Canada le South Africa an Inhmachhawn dona hemi chungchang hi toifel deuh hlekin soita lokila zanin darsom pahni le chanve hian South Africa le Canada ten run of 32 match masaber an khel dona Los Angeles Stadium an Inhmachhawnang South Africa hi CAF nuaya om African ram an nia Canada hi North America Central America lam tuam tu CONCACAF nuaya om an ni thunga kumin World Cup thleng tu ram pathum zinga pakhat an ni Canada hi group B a te bola pahni na ni chunga run of 32 in langkai ni in match thum an khela voi khatan chaka voi khat draw nei in voi khat ve kan ploma an Inhmachhawn tur South Africa po hi group A te bola pahni na ni in match thum an khela voi khat chakin voi khat draw an neya voi khat vek an plom ve bok Canada hian goal riat an khung to lain South Africa hi chon goal ni chau an la khung thunga goal thum ve ve an chua to an ni pahni Inhmachhawn atang hian knockout round hi an khel tan dona ma se zan ina hian South Africa le Canada chau hi Inhmachhawn donin match dang khel ani don lova naktu zinga po match dang an khel ri don lovani ole khatichin kha tun tuma kan topic kan soizaw theina chu nivele photro se